namhlanje besihambele apha kwikhaya lakulo Nhathi sizobona abazali baka Nhathi emveni kwalento ibuhlungu kangaka yenzekileyo. Nhathi umntwana oneminyaka emithandathu oyintombazana othe wadlwengulwa wabulawa ngolunya. Ibuhlungu kakhulu into esiyibonayo nento eyenzekayo nendawo eyenzekele kuyo apha acholwe khona umntwana. Sibulela nje uThixo kuba abazali bakhe babonakala bomelele kuba besizobameleza nabo bakwazi ukwamkela into abanganawo itshintsha. Singurhulumente sisebenzisana nale family bokorhulumente oweprovince nalokwamasipala ukuzama ukucutha intlungu apha efemelini nokwenza umsebenzi kaNhathi ube ngumsebenzi onesidima esifanelekileyo nangendlela athe ngelishwa ubomi bakhe bathathwa ngalo. Singurhulumente sizawuqinisekisa uba sivile uba umama kaNhathi akanayo nendawo ekhuselekileyo yakhe yokuhlala. Sizawuqinisekisa uba siyamkhangelela indlu ekhawulezileyo. Celile umasipala no-MEC wakwa-Human Settlement bakhawulezise sikhusele aba bashiyeke ngasemva khona ukuze imeko enjengale noko ingaphinde ke siyibone kuba kuyabonakala abantu abangoomama abakhuselekanga emini, abakhuselekanga ebusuku. Kwaye sibulela umsebenzi owenziwa ngamapolisa usinika ithemba elikhulu ngokwendlela esibona ngayo nendlela abasebenza ngayo. Abalelanga kwaye sinethemba kungekudala amapolisa azawukwazi ukuza nomkhondo ophathekayo. Kuyabonakala kona uba ayikudanga kakhulu le nto siyikhangelayo ikwalapha kufutshane nokuhlala. Siyabacela abantu bakuthi into yokokuba noko abantu abangootata mabayazi bakufike ilixa lokuguquka. Le ntlungu siyibonayo esiyenzayo kubantu abangoomama yokubahlukumeza ngokubadlwengula side sibabulale noko ifikelele kwelinye inqanaba elingamkelekiyo. Norhulumente ujustice sicela noko ingalo yomthetho ibe ngathi iyaqina ngakumbi noko kwizaphulamthetho ezinjengezi zibulala abantwana abaneminyaka emithandathu. Sicinga ke noko uba usawusebenza sonke kude kufike umhla wangoLwesithathu ongumhla womngcwabo wokukhapha le ntombazana wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo.